Tanghalian na, tikman ang mga masasarap, katakam-takam at nakakabusog na talakayan ukol sa ating mayamang pananampalataya. Halina't magsalo-salo tayo sa Kwentuhang Katoliko. Maya pogto po ka rin kay katamong kalugurang makiramdam ngeni king Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM ing kay katamong Archdiocesan Radio Station. Ako po'y Karen. At ako naman po'y Shirley, maya pakagtuan po kay Kongan. Hi, tita. Hello, I'm back. You're back. Of course. Ing kay katamo pong pipagkwentuan napon kaya be kay Beautiful Sarah ing kay katamong producer ilapin din ng Popular Devotions kasi ewari tita manibat how many weeks ago rin yung pipagkwentuan tamo talagang atin Marian Devotions kay bat kanita abe syempre ing kay katamong Virgen de los Remedios kay bat inka fiesta kapilan inka fiesta na ning Dolorosa it's today. So Beka sikat devotions naman halos ken Virgen Maria. True. All over the world. Emuketi Pilipinas. Although ikata may sinikat kataging nanta malugod kang Maria. Yes, balayan na malugod kang Maria. Tutuita. Kay ba't, ini pong pipagkwentuan tamo kasi, nga niwala rin ng devotions, pero kaya benala naman ata mo pen, dening antimo, den chaplet, den rosaries, den novenas to the saints, dakala rin Anya pin, oning isara, bilib ko king beautiful girl like ta talagang, ingkutang na napon, sabi ng makanyan, nanula ka no rin penumpisan da rin popular devotions. Dakala inumpisan. Although, atamo, initially, aliwan, emo naman atoglong diretsyo. Karening kay katamong sasabihan na Acts of the Apostles. Alalo, kayabe pa ka rin. Pero, yung sasabihan tamo po, ewari tita, deng tao kasi manintun lang concrete means. Ang po pang manintun lang namang itang atatalan mo, ang po pang po itang kung makananong mas makayan i-live out itang kasalpantayanan do. Oh, correct. Kaya gradually naman naman biglaan sinulpot siya mo makanyan. Correct. Basta kung let's say kitang meto nga lugar, sisikat na itang meto nga akasanayan danggawan, every year mag-improve ya. Pero kay every year darakal daretang magatin. O ito, karin niya magumpisa mag-develop. Pero totoo ito naman iba talaga diretso from may atrace kumbaga kitang panahon kapanahonan ng Ginong Jesus. Part la rin kareng devotion sa amanwan tamo. When we say devotions o traditions, tita, wari po. Talagang din, miyaliwala pa yung ibatan. Traditions as small t. Alaway itang sacred traditions tamo na. Yes. Capital T. Although, some naman, manibat lang naman ka rin yung capital T. Although, kaila rin kasi ano karakal, tita, wari po. Dakal lang. Tsaka muging Ginong Jesus o Virgen Maria, pati santo Yes. Kaya, siyempre, kung kapilan na mediate ang santo nga ito, years after the death, kanta pa magumpisa itang darakaling kain. Itang cult nga man. Pero aliwa itang kulto. Yan naman itang kulto. Itang cult po rin nasabihan nung atin devotion na kanining tao nga ini posibleng maging santo. At saka usually, kung nano yung kasanayan daretang religious organization, ay religious orders. Pagkatin lang third order members. Right. Those third order members ilang magdala kenlual Yes. Itang practice ken kilug ilwal do gagawan da kenlual puta kay mag-develop yakta king outside of the convents. Meto ka ring apagkwentuan ming Sara dening religious order sa rin tin lamong advocate o atin lamo susubong devotion. Ngeni, isto nga tinlamong kaluguran o tinlang kayabe at ikwadeng pangadyan mo naman ito o ikwarya naman pa practice. Tangkay kumalat nang kay kalingwan mo na atin niya palang religious order a penibatan. Example mi pong Sara napon. Hiwaring Mount Carmel. Brown scapular. Anong karakaldeng manyulod talagang brown scapular? That's one of the most popular devotions. Pero, dakal ka rin manyulod. Dabalo nung naning history na talaga. Itang penibatan. Tsaka, dakal itang manyulod. Kabud niya sinulod. Dabalong dapat
atin yung proseso, atin Yes. yung kaya. Enrollment. Pero actually, tita, ako, yung sasabihin ko, agyan ka rin, balo rin, nung nano yung history, mo, Mount Carmel, ara, pangad yan din naman. O, ning akalingwan din, mag-popularize ka rin, then yung Carmelites talaga. So, itang makanya na history. yung Rosary. Dominicans. So, dakal tamo pa pumalyaring pipagkwentuan at isundo tamo ini, penandit, kay ba't talang, then kay katamong listeners pala, pag nakatamo, malyari kayo pong mag-text, o i-send yun po rin kayong questions, comments, o kwento. Makihabi kayo po ka rin kay kaming pipagkwentuan. Send yun po ka rin ng numbers tamo. Karen pong smart subscribers, 0918-351-8282. Globe subscribers, 0915-594-1303. And Sun subscribers, 0923-2314124. Kita pong Globe subscribers, ulitan kaya po 0915-954-1303. Okay, ayan. Send yun po rin kayong texts kabang makiramdam tamo karening mapila ng paganaka ampo pang meto nga Doctor. What have we to offer that does not fade or wither? Can the world ever satisfy the emptiness in our hearts? In vain we deny. In Him alone is our hope. In Him alone is our strength. In Him alone are we justified. In Him alone are we saved. When will you cease running in search of hollow meaning? Let His love feed the hunger in your soul till it overflows with joy you yearn to know. In Him alone is our hope. Is our Him alone is our strength. For Him alone are we justified. In staying with us, love, God is mercy. In Him alone is our hope. Is in Him alone is our strength. My Him alone are we justified. In staying with us, love, God is mercy. Magbalik tamo po ngeni kay niking kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM Inc. Kay katamong Archdiocesan Radio Station. Tita, sundo tala po rin ayan, kay katamong pipagkwentuan talagang dening kay katamong awsa na popular devotions
dakala reni. Pero itang mo naman napon, ako tang na naman nining meto nga texter tamo. No, at alala ka nung contradiction, dening devotion sa reni kayong liturgy. Ala naman. So, ing sasabihan tamo, siguro ata mo, depende kayong magdebosyon. No, kanti mo, kasi itong misa, dapat focused ka eh. Wow. Tamo dapat yung gagawan mo. Andiyan private prayers ka o devotion ka. Itang focus talaga yung importante ka rin eh. Correct. At saka dyan muna yung gagawan Yes. So, nung anti mo, at itang kwento mi po na po Sara, nung sisimba ka, ka dapat magnobena mo naman, no? Nung wow. panyaptan mo. Kasi, medyo, nga, naman contradiction, oning old guy tayo eh. Old Practice. Uling, ing sasabihan mi pin, kanita, ing misa, Latin niya. tahimik yan, Latin niya. De aintindihan. So, de nga di wine gagawan na magnovena, la magrosaryo la. Aleko ta na talaga itang makanya na practice. Anyapin ngeni, wari, nyapin ing pari, keng Novus Ordo, manuanta mo. Wow. Makayarap ya ka rin tao, kay ba't atin ang microphone, daramdaman mo nung nanong sasabihan na. At saka kain ken language tamo. Ken language Kaya tamo. aintindihan mo. So, Ala kang excuse. wow, wala kang excuse para ikaw mag-participate. Yes. Wow. So, istong makanyaning misa ngeni, itapin, as you said, tita, ala nang excuse, mag-participate. Dapat ka rin ka-focused. Kabang magmisa, nanano kang ninong santo yung hausan mo. O dapat makafocus ka kay misa. Atin naman kasi, kuminsan, atin naman kasing, let's say, may sunod la rin misa. Ang kaya kami ne, 7, 8. naman yan. Pero kay, datang yo, para ketang 8, pero 7:30 at yun. So, habang magmisa, uling aliway ting, wow. O kaya mo po ito. Usually, gustong makanyaning balak na aliway ting misa, lulukluk la rin, usually ketang kagulot-gulutan. Yes. Karin Magnovena, magrosaryo. Uling ela pupunta ketang harap. Ay, o kaya mo ito. O kaya mo ito. ito. Kasi, aliwa talaga itong misang sa simban mo. Ating kang Aliwa intention, ito. simbang 8, let's say, intention mo, simbakang 8. Opo. Or dito malalakwan, tita. Wow, okay, itang after sinimbala. Lumipat la eh. Akit mo naman, lumipat lang na kanyan. Let's say, From the lalo na front. kung magdumbena kang Santa Teresita kanto, akit mo magleleya kitang malapit kitang imahin ng Santa Teresita. Karinya lukluk, karinya magdumbena. Pero atin magmisa kanyan kitang harap. Right. Makanyan. Kaya mo ito. Okay naman ito. Yan. Then, yung adiwata mong texters, yung kutang da naman, yung relationship na yung popular devotions and the Bible. Itaping question tam, nula may nibatan din. Atin naman talagang relationship. Kasi, yung sasabihan tamo, yung Bible, ingat yung core, o yapin yung sentro. Nung nuka rin tala babalo, nung nanula rin tiro na ning ginuke katamo. Wow. Tsaka yan devotions tamo. Let's say, sabihan mo, ay, ako po, pepakit siya po yung Ginong Jesus ka na ako, wari. Potang andyang i-report mo yan kay simbahan. Da naman agad na tanggapan na, watutupin na pepakit siya inga pong ginugya ko, tinuruyang meto nga bayong pangadi. Kung tutugma kang Biblia yan, kang turunan ng simbahan, tutugma yung Biblia o yung turunan ng simbahan, da man yan tanggapan as, da naman i-accept na as devotion yan. Kaya yan, dumalan yung scrutiny yan, karakala problemang dalanan yan, bayo de tanggapan na yung sasabyan mo, tutuyo. At usually, panahin da pang potang alana ka, metene, kung mag-flourish siya pa itang pangadi o itang devotion na gagawan mo. Opo. Ito. Yes. Kaya naman basta-basta sabihan mo, ay gawa ko pa, may itong devotion. Kalat kita. Tsaka, wari tita, nanong relationship dayata mo, makananula yung pamituglong. Dem popular devotions tamo, atin la pa mo ring imagery yata mo, atin biblical themes, atin language, atin imagery. Many bat kayong Bible. Example da rin, Reng Marian Devotions, Rosary. Nula many bat din yung mysteries. Andyang detang prayers mismo. Then prayers mismo.
Mula may nibatan, itang mari Apostles keng- Creed. Taretang kapaniwalan tamo, tuturo na rin na apostles. Itang Our Father, mismo Ginong Jesus yung tinuro. Andiyan yung Hail Mary. Right. Chuyan. Right. At chuya kitang mikit lang Maria pong yung Elizabeth, ne? Santa Isabel. Ang pong yung Mama Mary. Itang greetings na kaya. Itang mong kaduang part, kaya ito, ikatang magsumamo kaya na pangadi na katamo. Which is, natural mo, kung mabiyay, pwede katang sumabing, o pangadi mo kuha. O nalupal det, ang atsuna king langit, mas malapit la pa king ngapong Ginoo. Opo. Mas malakas la rin pangadida rin. O ito, itang glory be, itang pamamugi king atlong persona ang Diyos. O, at lang ang Biblia rin, lalo na det ang mysteries mo. Opo, of course, of course. Kyle rin, compendium, Bible. Aha. Bible compendium niya kanitang gospel, gospel. gospel in mysteries, 20 mysteries na ning rosary. Yes. Balam binasa ming buong gospel tang apat gospel tamo. Right. Karin niya ibat eh. So, sasabihan tamo po tita, then kay katamong devotion sa Reni, ela mawawala. Alalang, tsaka ako yung nga papansin ko, aliwa mo ito anti mo Reni kay katamong novenas. Isto memuklat kang novenaryo. Somewhere, manakit kang verse from the Bible. Nabina, Especially nung anti mo Rening santo, pag novena tamo, kaila naman, din religious or atin lamo rin delanan. Similar ka rin ng milyariking Bible. Andyan sabihan mong Nobyena lamo din at ilang nanta nihil obstat pa. No, there is no nothing nothing prevents. Diyos ko. Latin niya kasi yan eh. Imprimatur. Atin lo. Ela basta-basta gawa may ay gawa pa nobena ko. Atin lo rin. Dumalalaking kaya rin. Karen legal ay assigned na mamasa ka rin ilang mami approval. For approval na po rin. Basta-basta gagawan din. Putang isanto Eugenio yung gawan tamo. Santo Eugenio gawa ano. Mario Josep, nanuya kaya itong nobena nga ita. Haya mong Jean get well soon. Ay nako, katula ko. So ining amanwan tamo, popular devotions, at tino man talagang penibatan keng Bible. Mupin directly. Kamanin tun keng Bible, magnobena na lali. Makanyan. At saka detang santong kinabye after ketang panahon ng after ketang pangalilang pangal gawa na nitang Biblia. Usually, yung ginawa kanta tam bishop daretang meteng santo maanyan. Ila yung involved karetang prayer sa kay gagamitan do. Kung lawen niya po retang prayers da rin yung taluy tami nga santo Santa Teresa de Calcutta o Saint John Paul II then right. Po atin la po ketang gulot kung nino po itang ginawa ketang prayer ito po basta-basta lay mo po yung ginawa ka rin kasi kaila po atin la pan talagang tutok yan na concept ken Bible. Yes. Kumbaga, atin lang padron, atin lang format. Ang po itang, i-highlight na po itang virtue many but ken Bible, kung nano itang itang prenactice na nitang santo. Ay, kasanting napin tita, istong anti mo, ing paneta mong pipagkwento, wari. Lalo na istong atin tamong deng mag-homily, deng pari. Nung pansinan tala, retang deng homilies da istong atin mag-fiestang santo. Ita reading for the day, makapaintungol yan naman kening santo. Uling itang virtue. O itaing trait. Mag-changing liturgy tam. May-adjust siya kitang biyena nitang santo. Yes. Uling ilo talaga. In reason, uling buridang maging model la keng biyeta mo. Den santo nga rin. Right. Kaya makanyan. So, ing mismong malilyari wari tita, impapakita mo, ining gospel verse ay ni, yapin ing
yapin ing gospel verse ay niing mibye o binyaya na nining tao ngayon. Siya ang nagsabuhay o isa sa mga nagsabuhay ng ebanghelyong ito ang taong ganito nung Ninumanita Santo. Nya very very antimo wari po tita is to martyrs la rening mag-fiesta. Usually, in kukwanandang verses keng gospel itang John the Baptist, may martyr uling tela karana o mismong i Kristo o anti mo yung John the Baptist uling kita pang lagyo na maaminyag yun. Kaya yung kultura namin itang may pamasala. Kaya gustong feast day na ko po biso-bisong pupunta Manila kung wala kayong extra malan. Talagang mandilo kayong libre ka rin. Alam mo, pinsabon. Anya, itang tutuki naman. Nano kano in relationship da rin in popular devotions kayong kultura? Kasi paneta mong daramdaman ni Wari, numune na naman in-import yung nobena mong yan, o numune na naman in-import yung introduce mong yan, yung devotion na yan. Puta, man makaangkop o man babagi kaya kay katamong kulturang Filipino, Wara. Well, usually kasi kung let's say yung simbahan tamo atin yung may kapag evangelize siya kay metong lugar. Lawin ay kanta kung naning kultura dareta iyak mani. Balampot ang kumisa sabihan do emo metong karetang sasabihan dong matsura kaya katamu itang ay ikato iba't laki ang pagano den panwalan tamo itang alimbawa den anyang mag-ebanghelyo la karetang pagan na magsasambaken Aldo. Potang convert dala, sabihan dahan to, ing talagang sasambanta mo, ing anak ng Diyos. Kasi kan Biblia tinitang word, son mo naman S-U-N outside ketang S-O-N, son, anak. Karindi i-base mo naman, karindi i-explain ka rin tao. Pero itong sabihan mong, ilipat din kapistan o itong aldoning kasi kahit akasanayan da lido anti mo yung sasabihan din Pasko one of the reason o yung pag-isipan dang bakit maging December 25 yo uli na nitang detang pagans pag-celebran ditang Aldo December 25 which in-adapt date ang the same date pero with the proper explanation na in talagang sasambanta mo yung nga pong Ginoo. Maanyan yan, mag-jibe ba? Right. Maanyan. Ayan. So, ining pisasabihan tamo on culture and traditions and devotions, makanano ya po yan. Timo, kaya ni kay katamong Pilipino, isto nga timo mag-devotion tamo, atin yang imprint kay katamong kultura. Pero in kultura tamo, atin nga namang epekto. Wow. Nung anti mo, migdala tamo mong wari, itamo balo tayo. Kami Santa Rita, balo mini. In kultura ka rin, kompleto nung alayo yung fiesta. So, syempre, bayo mag-fiesta, atin pa mong novena. At balo mo, istuntinok luning novena, o kildas daning novena ya mo, malyaring deng tao, lalulubking pisamban. Wow. So, ita, part of the culture nita. Kaya ba't pelalo, kukwento umipin tita, agyang isara, agriya, kare nga liwa mo naman kanong parokya, detang sisimban Domingo, makipag-nobena lang. Wow. Andiyan kaya ni mo, kung alalaman, let's say San Fernando, makipag-nobena ng San Fernando, pero sigurado, simbang bengi, panikwanan lang makasyam lang Aldo, Although, pining pangayaliwa kung minsan, siyam Aldo, detang Santa Rita kung magamit siyam yung Thursday, Aliwaya pa po ita. Aliwaya pa ita. 14 Thursdays ito. 14? 14 ya? Pero aliwaya pa yung novenaryo. Aliwaya pa yung novenaryo. Aliwaya pa ita. So, may aliwalang devotions. Aliwala pang devotion. May aliwalang devotions. 15 Thursdays. 15 Thursdays. So, aliwaya yung bala ko siyam yung Thursday. 15. Aliwaya pa po ita. Wow. So, aliwa yung novena. Yung novena may man, Pisaya, May 13th. So, in gagawan mi kanita, atin may aliwa na kasi in kultura, o di atilo mo king plaza, atilo king makanyan, atin nang kaya, atin ang magserenata, itang during the novena. So, iting imprint na ning
ning celebration, ning devotion, kay culture. Yung culture nitang lugar ita, mika imprint ya from the devotion. Kumbaga itang kultura itang culture mig absorb kitang faith. Yes. Pero at the same time, uling dening novena, atin novena men, anti mo po itang sasabihin tamong 15 Thursdays. Menong Pisaya yan, kareng madre na Agustinians. King ita naman, uling Italian larening menong pisa, atin flavor Italian, amiras tunula naman, anti mo, detang balo ko, atin karen, dening pa magdala rosas, makanyan, papabindisyon dala, kasi isang tarita, known niya for the roses, for the bees, yan. Meron mong, Grapes. For the grapes. Wow. Istong ikit ming rose, ang popang, the rose with the thorn, with the bee. Automatic, ingat siya kayong isip mo kanita, Santa Rita. Santa Rita. So, itang makanyan, symbols reni simboluda, naman kayo ni kay katamo menong pisa rin menong pisala rin in Italy. I'm sure, kareni mo namang aliwang devotions. I forgot ni nung santo, known niya for a food, San Nicolas, tang biscuit. Ayan. Pwera kasi San Nicolas, kasi in Europe, I think, for each saint, itang feast day na, atin lalulutong particular menu, something like that. O, anti mo, San Nicolas, satam mo. Wow. Dening San Nicolas cookies sa rin, tay tamo wari gagawa tang cookies, bayo la din natang deng Kastila, alita naman. So, ini mismo pamangawang cookies areni. Wita, kultura yan, iba't Europe. Nya miras lakeni, ita mo naman in kultura tamo mo naman bala mo in faith naman yang mig-absorb at pidaladanan agyang no ka rin atin devotion kang San Nicolas atin cookies. So in culture naman kanita in miras so atin relationship. Uy, nga mi miss ko keti tang potang in Virgen de los Remedios dalade king katedral. Itang den nga nabaling dalana natin ng litrato na. Na manakit siya ni malagad. Santo Cristo. Karimbaryo tin pa. Wow. Anti mo po, ewari po tang batyaking pisam bandalare karimbaryo. Kaya gana labasa na talagang, wait, amanuan mi nga mong sin, manisis ka pa talagang. Wow, manisis labalang piyesta. Yes. Kasi wapin naman, kalagad naman daratang ning birhen harakanita. May wari pagsad dyan. Pati kahit nila pang kandila kan yes. Wow. Bala mo, Christ the King, makanyan mo naman. Christ the King kini kung masyadong ikit ito. Itang mong kay Virgen de los Remedios sampung Santo Cristo del Perdon. Part mo naman, cultural yan naman ito makanyan. Tsaka itang potang sisimbala kan to. Akit mo ketong offertory atin detang estudyante datang lamang dalalang meto nga sardinas kung saan meto kapit ng kilong mayungo makanyan anang kasanti nga kakit pero kay yapin detang ng lamak kultura tayo ito. Yes. Ita. Kaya karinaliwang lugar ito. Aliyapin po. Wala mong kapampangan niya talaga ita. Pampangaya talaga. Ay, siguro masanting nga namang i-discuss ngayon uling kaya riyari na pamuning anniversary. So, tita, istong makanyan, wari, ing history tamo nung balikan tayo, ing Virgen de los Remedios, ing krusada na, may nung Pisaya talaga, ulim-buri na ning kay katamong obispo niyang panahon na ita, misasan metong laring kapampangan, at labanan itang pamisagsagan. May papanyaw, pimburina. Burina may papanyaw, nung ating kalulo, nung ating makwalta, may saup-saup lang. So, karin may nung Pisay ning pamagdalang lamak. One faith. Yes. Nung nining makiyagyo, magdalaya, mirinan la naman din pakakadulo. Detang mikiyagyo kan ta, balo ko magdalala por sa akong abyas Meto nga sa akong abyas talang akit mo yatad dalaking kay. Potang sakeda ni ken truck ni, sasapak yung truck ni. Bala mo, 1 grain at a time. At katmuyeng meto nga truck. So, ining makanya na, devotion na ining kapampangan yan. And true. Ay, tita, ikayo, wari, Kempenya Francia, kabisado yan naman ng devotion nito. Alam mo naman, alalamak po ka rin. Ala ko nga kakit lamak ka rin. So, talagang bala mo, ing tradisyon na ito, ing kapampangan tradisyon na ito, ulipin, ing penong pisana, yapin itang, kailangan may saup-saup. Wow. Ing ka rin, bala mo itang kengkyapo, pero mas maragul mo po yun mas dakal mo tao yung kengkyapo. Pero yung kyapo kasi one day mo Yes. Ika rin kahit
Pilanyang Aldo ito. Talagang Okay, atin one week yun. atin imamusan lalaki lang ang talaga kan. Atin mamusan na babae lang ang talaga. Manyan niya. So malwatsi ito. Wait, 1 week. That's another popular devotion. In flavor na naman nita, Bicolano devotion. Wow, Yan. Bicolano. So, dening, ay, Kanya-kanyang kayan, style, yes. culture. So, hara. ito naman, in culture naman, yan naman in mig-imbue keng faith. O yan naman in mika-imprint keng faith. Anyapin, atin tamong asa sabi, wari tita, timo ito, Kapampangan Catholics, Bicolano Catholics, Ilocano Catholics, atin lang certain flavor keng karelan devotions. Wapen. O de Cebuano naman, wari, Pitsenyo, rana. Wa. Kaya na rin ito. Detang Santo Niño Santo naman Niño. Anyapin, in kay katamong pisasabihan. So, faith and culture, they always go together. Wow. Kaya katamo talagang manibat pa kanta. It's either the in faith, yang milugket ang culture, ang poitang culture naman, yang milugket ang faith. So, Right. interaction lang kanta. So, yan. Ken ko sabi talaga, our faith is alive and kicking. Yes. And kicking, yamong ginitay. Mag-kick. Nyapin, eta mo sabing dem popular devotion, static lay. Ala naman, andiyan pa sabihan mong itay nga akagiwan ng gagawan. Along the years na mag-improve ya or mibabawas siya. Atin susubi pa-practice. Kitang bagay pa-practice na susubi. Atin naman mababawas, change. Kumbaga, balang kanta mo naman yan eh. Letang kanta ni. Opo. Basta kung ating bayod ang aisip gawan kitang devotion gawan kung click ya, tuloy de. Kung aliya, tuk nang de, maanyan mo ita. That's true. Pero ing mabiyeng ing malinong-malino ka rin itang mabiyeng kay katamong kasalpantayanan. Aga itang sasabihan ng Father Venus tita wari niyang Meeting ay seminar tamo. Ito sasabihan na then in popular devotion sa Reni kailangan si Sesenla naman. Kasi ila yung maging mana daring kay katamong tutuking generation. Saka burina pakiintindihan tayo. Namitang original kaya na reason na. Yes. Okay. No kaya minibatan. Nalitang faith aspect na nita maanyan. Totoo naman ta. Balam kung antikya katam si Kaching San Fernando keng pamangawang parol every sulok ng part of the parol atin niya palang lagyo. Ikata itabalo. Basta Itabalo balo tam parol nam pero data magobra kem industry na ning lantern industry. Every part na nitang parol atin lang lagyo. Wow. So ilang misasabi ka wala kang intindihan. Ila talagang intindihan da. Nano ya pong lagyo yung kakanada? Ilagyo da? Dahil yung ginawa? Ali, talaga atin lang kanong term. Atin lang label. Kumbaga atin yung parts. Atin, balam, Each parts of the body. Siku, mo Opo. Pero kung interested, gamata mo muna. Pero kung lawin, atin yung daliri, atin yung siku, atin yung wrist, atin lang specific term. So, each part has a name. Atin yung name. It has a label. Wow. Yan Kung interesting. kitang kultura tamo, ken faith tamo, makanyan mo naman. Yung sasabihan ng Father Kanto, pakibalwan tala. That's true. Wow. Anyapin, aba, talagang karakalta mo, mayaman na hanapin. Ing kekatamong kasalpantayanan. Ang pong istundenin popular devotions, ilang kekatamong linawe, etala mo dapat kabud di-dismiss. Eta mo kabud makyabe. Dapat balo tayo talaga. Isundo tayo kay katamong pipagkwentuhan, kaya rin na po nining kay kaming break. I, the Lord of sea and sky, I have heard my people cry, all who dwell in dark and sin, my hand will save.
their darkness bright, who will bear my light to them? Whom shall I send? By the Lord of wind and flame, I will tend the poor and lame. I will set a feast for them. My hand will stay. Finest bread I will provide, till their hearts be satisfied. I will give my life to them. Whom shall I send? San tignan ng kantang ita, balo ng Shane, ingkay katamong engineer for the day, o for the hour. Favorite tayo ita, tita. Wapen. Anyapin, deni naman talagang popular devotion sa pisasabihan tamo. Kaila po rin ita mismong kantang ita, Here I Am Lord, o ita naman talaga yung paintungulan dati tayo, wari po. Oo. Ito yung target namin talaga. Andiyan masakit. Sakit talaga. Lalo na, ay ako, ating kong dialogue keng gino. Putang Wah. magreklamo ko. Talaga, pagawaya po talaga ka ako ini. Ako mampukan yan. Ayun na ako mampukan yan, paparusan na ako. Putang pakibata na ako ning gino. Malo mo, gawan mo rin, gawan mo na yan. Ako magreklamo, Just shut up, Ann. Shut up and do it. Ay, nako. Wala mo makarelate kayo, tita. Ay, tamo nga dua talaga. Anyapin, ining gagawan tamo nga rin, popular devotions, talagang pampatibela. Kingkeka tamong kasalpantayanan na tamo pen. So, aside from kening naning relationship, umaka na yung makatulong din in devotion sa rin, ikay kultura. Ot kano-anong karakal din in popular devotions? Why are there so many different forms? Ot malyaring kabud na kayo mo magrosaryo? O malyaring kabud na kayo mo sisimba? Siguro, akong magsiguro ko mo. Mm. Itang, kasi atin tao talagang, let's say, kung rosaryo. Atin taong, mahilig yan rosaryo eh. Totoo po ito. Atin tao talagang, yung asawa ko.
Agad may to, andyan pati nga po, makapilan yung rosaryo. Okay mo kayo eh. Pero ako, magkasakit ko kitang makanyan. Although mag-rosaryo ko, kumu kasing dalas na. Oh. Ay, Pero kayo, mag-develop lang aliwang klase. that's Kasi, true. kumbaga yung pamangan, ikaw, mahilig kang yung paksi, ako, mahilig ko yung sinigang. Depende kay kagiwan mo. Kagiwan mo. It all brings at, yung importante, it all brings us nearer to God. Mga That's niya true. ito. So, yung na sabihan, tita, different strokes for different folks. Wow. Ay, tutuya ita. At saka, itapin, depende nung nanong kultura, depende nung nanong tradisyon ng Wow. penibatan mo. Well, lalo na kung let's say Ken Francini, itang ampong Ken Quiapo ne. Uso itang from dulo na ning simbahan, lumakad yang makalud. Ay, totoo po. Oh, hanggang kitang altar ne. Europe, uso pa Kanto bala ko kini mo Ken Quiapo mo. Ita mo yung may kamana kanita. Wa ikata pala migmana. Ako'y may pakirot. Ken abroad pala. They do it. Ay, alala pa man Ken pasbol makaluhod That's nga lang. true. Oh. Ay, nung ka rin nini, I think, France Pinata, nipakirot ko kasi from the churchyard. Wow. Itang kalub na keng gate na ning Pisamban, makasiklod. Itang pachu Oh, ito, keng Pacho, Ning keng pachu, gate wow. na ning Pacho. Wow. Makasiklod na lang. Lulog na Alala ka. lang. Akit mo Ni, lang. Ako makanyan. Kaya, anak pa mong kalokwan eh. Kaya kang padding ka rin. Tud na ako. Kaya mga sugat din eh. Pero I think that's the point. Penitensya ita para karela. Wow. Kanya-kanyang kaya mo. Ila, okay mo. Kaya kata siguro. Feel ne? Ken Pampangay. Kung Malagad, man yan. malagad. Pero ken kaya po madalas ko pa nga kakit ito. Kasi yata, for the, ita mo wari, deng balo kung, deng mga tuwa, ting ko papundisa na makanyan eh. Stong atin lang aduan yata, tang balang penitensya or magpasori la, Wow. atin lang agawang kasalanan. Pero in Europe, in dimdam ko, they also do it for Thanksgiving. Wow. Balam ken kaya kata mo itang magdarami. Yes, Ne? yes. O kahit ito. Atin yung kayabing Thanksgiving ito. Datang, let's say, potang milyari ni, for bilang kong banwan mag 10 years kong flagellant o ito. Thanksgiving ito. Denaliwa, pero denaliwa for kain na lang, for fun na lang mo yan Kanya-kanyang kapanwalan. O ikata, kamong daya. Muna ka pang nitutuwag. Ini atin may text ka rin sese ko. Wari may ka first year anniversary ta na kano kiniging radio station. Gusto Wow. ka nung nga sad-tayang second year. Dapat kano ako magpenitensya. Magpa-Thanksgiving ko. Yung Holy Rosary ko. Huling makabay. Yung Pisamban. Yan ang rosary. Pata ako pa mo ni. Wapen. Pataliway. Ali, ikayo na mo. Hindi, volunteers tamo po rin. Kalokwan dani. Ako pa may panyubudang magpenitensyang o magpa-Thanksgiving ang makasiklod. Lalakad papunta king altar. Wapen. Kaya kanya-kanyang devotion mo yan. Kasi antimodetang makipagkaikini, makipagpapako ni. Denaliwa pala, taga Bulacan lo. Uling ken Bulacan, alang Alang yan. Pero ila type do, fill do. Ay, kimbali, tinakon din daw. Muntala keni. Ilocano naman nata. Wow. Itang sa mga susunod na abasa kay somewhere eh. Bala mo plano da. Wow. Muntala ka no Pampanga. Wow, Bala Muntala Pampanga, papakbulo. Uli mo kitang ala karela. Ay, Oh, sus. itang devotion nga fill do. Opo. Para karela, masanting ngayon ng gawan king para king nga pong gino, mga yan. Oh. Kaya naman, mo naman nasabing magpasikat siya, uli nga lang yung magkakilala kiti. Correct. Oh. Kaya na talaga, devotion. Devotion. Kaya kanya-kanyang devotion. Opo. Bangka nito, kanya-kanya kung makanano ko pakirasan mo itang miras ka kingapong gino, maanyan. Makanano tamong lalapit kay katamong gino. Ba, tita? Karakalda pa rin kay katamong pipagkwentuhan. Miras pa yata next week ka rin eh. Pero makanyan man. Atin tamo pong i-greet o atin tamong komustan kare listeners tamo. Dan kay katamong kaliguran kin Pampanga Provincial Jail. Yung papa inkarelang naningaos tamo kang Brother Joe. Inkarelang mayordomo. Mayordomo.
Yan, magaling yan ni Brother Joe. Kumusta po? Kulang naman karinyatok nang eh. Aba, talaga naman. Makanya niya ka-devoted. At syempre, karing kay katamong listeners. Anak niya pa Joe ka rin eh. Mag-serve niya ka rin. Oh, Wow. nice. So, the listeners tamo, apalit mo naman. Mm-mm. Then, kay katamong listeners Santa Lucia, kay ni Kindel Pilar, kumusta kayo po? At sana manyaman kay kayong pautuan. Ngayon Aldo. Miras na naman po king oras ng pamamupos kay ning kay katamong Kwentuhang Katoliko episode, Thursday episode. Ariyan taya po ing kay katamong Aldo o ing kay katamong episode kay ning kay katamong panalangin. King lagyo ng igpa at ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. O Diyos, malugod ming igpa. Miras na naman po ing oras ning kaya kaming kapamunan. Papasyag ming tulami kaniting pigkalugmong pamikatagon. Ami sabi-sabi, ipapagkwento at miragdagabelwan, dikil kingkya kaming kasalpantayanan Katoliko. Bendisyonan mo kaming ansanang, lalo na detang kya kaming akakwentuhan, at siyo ka rin karelang pibale-bale, pipagobran, o nunulaman ka rin ngening. Parati lasanang maging masaya, pauli na naman ning pamanatili mo ka rin karelang puso. Ipagkalug mo sana karela, ing maya pakalusugan, ning pamikakatawan at kaladwa, at layon ilaot mo la, king nanong man kapahamakan. Nung sakaling atin laman karamdaman, o daralan lang kasakitan, o nanong man mabayat akabilyan, pakayanan mo sana ing karelang kapilubluban, at paramdam mo karela ing kekang lugod at lunos. Iapagmingan kay ti king lagyo ng Yesu Kristong kaya kaming Ginoo, mag-aari kayabe mo at ning banal na Espiritu, manggaman king alangangga. Amen. Virgen de los Remedios, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon, Pakaluluan mo kami. king lagyo ng igpa at ning anak at ning Espiritu Santo. Amen. Dakal pong salamat king pamanantabay yu ini po. Surely, God bless you and keep you. King lagyo na po ning Commission on Catechesis ng Archdiocese of San Fernando, yapin po ining Kwentuhang Katoliko king 91.9 Bright FM, ing kay katamong Archdiocesan Radio Station. Ako po'y Karen, pasalamat at mamon ngayon Aldo ngayon ni. Pagliligtas ng Diyos na sa krus ni Jesus, ang siyang sa mundo'y tumubos. Langit at lupa siya'y papurihan, araw at tala siya'y marangalan. Ating pagdiwang pag-ibig